Nika ma von xelasê Zazakî ser, tek yo çare est, ma von en Zazakî, Zazakî û en zon bînon hemin. Se Kurmanckî bena, Lazkî bena, Çerkizkî bena, Tirkî bena. Ma von en zonû her kes bi ziwon dadê babê xwu, ziwon kalê xwu wa talîm ker, wa perwerde biker. Xelas ana wa yanî. En xelasê bîn hemin, yanî geçici, ma Tirkî ma geçici yo çözümü ki. Wa eğer ma en zonon ser, wexto mekteb ma talîm nigurese, ma de qişî ra hetuna pîltî, hetuna unîversîte, hetuna doktora ma eğitim nigurese, yanî en zon pênî yin, pênî zon mêrge yun ya. Xelasê en zonon ser, ma von gereka wa en zon hemin id, en Tirkîya d, bölge ma d, memleket ma d, dewlet ma d. Ama ma en zon hemin, en zon, ega von 36 zon îşte. Hem ma Çerkeskî ser, Kurmanckî ser, ay zonon bînon ser. Ama xelasê yin, xelasê zonon, xelasê talîm dadî babî wa zon dadî ser. Yanî waştiş ma eno, en yo heqîq no yanî, en yo qolê Tirkan ma vatên yo doğal yo parçê ma w, kişilik ma w, ma xwu bi xwu yo înson pê zon xwu ya meydon yanî ya. A dawa ma von wa talîm ve terbîye ma ser ziwan ma ra. Înşallah, teşekkür ederim.